Kapé kapé réngama, siroké video sém nolu kapé annon nolu thumbnail ko kala. Siroké guys, siroké guys, siroké video dé ngolukké just entertainment aru just ngolukké Mising homaj sara sém poriborton lagapé sé video sém bonai bam minu, so video sém nolu kapalík potok last dopé skip mapé. Hello Mising réngam, appíngém kumpassu borong Sodiya tokké Buruli bopé duné takam Mising réngamém Sitroplo YouTube channel sokké. Siroké video dé, oko video émna nolu médupé, siroké video dé hoise roast video, mane roast, pura dhamaka né roast. So nolu video sém skip mapé last dopé kalato. Ngolukké goyané, ngolukké Mising sé jati sém kapila séminé, tani kídí dé mane borbad dun mane. Enekua mane jati kídí sém labakpé lagidak, ngoluk Mising homaj sara sokké. Kapéné, buluk jitu neki ilot gílot aru bulukké gorot bomlot. Ekdom buluk ngo kala, ei Bhogoban, o bhai mamu banayega re baba. Dakubon, ekdom nolu appíngé last dopé video sém kala toka end dopé. So, aipé sé video sém nolu kangam mílo sé entertainment gíté aru aipé sé comedy gíté, so nolu video sém skip mapé last dopé kapalík potok oga suru. Orak video sém arombo marakpé. Nolum agom etangko lubiyé Mising réngam. Ngok channel sém séko séko subscribe marakji, please subscribe te, logote duné bell icon dém ekdom, okai dé na dé, Tilinga Mondir dém nam la ekdom papa ko labo nol button dém. Orak subak ngolu video sém start bom na boy. Sal guru hoga suru. हे कृष्ण जगन्नाथम परमानंद, ये क्या हुआ? ये देखने को क्या मिल रहा है? ओ भाई, मेरा लुंगी गिर गया, नीचे गिर गया। Ei Bhogoban, sém bulum kai mane ngolukké Mising réngam ara sokko mane oko mane éré gan kídí dé rok diné ngolukké popular né gan kídí, trending no solin gan kídí dé, sémpiné mane goyan tani kídí logot reel bonai pamna. Ngolu achukuin mémangai. Kota karka, ríksu polangka, dodiya to, diya do. Mane bí bostu dé milbong né nengene nengene ayo tori lama ayo katin bolang milbong né nengene. Édé pa asol toi dé. Ké sonam sin ayo rak kangkan rak aru bíkké sé gan sin trending no soli ase ngoluk Mising réngam ara so. Aipé moja rak sé gan sém je reel bonai tak, aipé ngol méporak, aipé mépo bidak. Kintu bíkké etai beya hol, ko tani gela, mane édém piné dress pati ém gédak ko mane. Duné okolai mane bostu dé, enekua type-or mane bostu dé gédak bona. Éré bostu mane bul kapila édém piné imang ami ilen goran mane. Oi Bhogoban, ngo oijo sula ma, egiao dém sin ako bole sariao dém sin usa sula ako egiao. Ei bostu bí mane, okon bí mane, oko bí mane, Misingor mane bí boss émna masudan, mane boss émna masudan. Achoko sin ngonam aipé mémang, aru achoko in Mising réngam in mémapé. So bíkké légang kapé kapé ganna nol comment no iyala jonai gelang. So, upang next step dopé apa kébolai, rokké kabolai. Salo. Kedi, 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 kedi. Mane, bík soron mane feeling utida ngo mane kala, kabe jene okolai émna mangkang, kintu kaik to mangai dak. So, bík mane sonon, bogi poksar, mane, ngone tarak mane bostu dé. Édé na, doi dé. समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना? Okko jitu neki, nai, okko bad de aru. Are mane, okko bímal mane édémpé songgoran. Babu party ko joto tungul suttoi bon, drink ko ito bon boje koi. Édém nem bímal bí, tika, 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 hum, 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 bole, ekdom langkan suna sopanam man. Tet, eibilak mane, ngo bahut beya pang de. Édém bulu aru goru dupé dingkan dak, goru dupé dingkan dak sé Mising homaj haraso. Aru हाय, हाय। Mising réngam takam réngam kumbasurung, ngokké siroké video dé sogong aboi, aru araipé bonailí takai, kintu araipé bonaigé mabong, kapéné ngolukké aipé deri dung, okolai kupéné binung, so, émpila chok deri gamdung, so odokké sogong aboi video sé, odokké jodi nolu sémpé bina roast video support biyang mílo, sé minyam sé entertainment é kamang, aru comedy é kamang, funny é kamang. So next video dé sé minyam aiyané video ém nolu kolo boma bikung, nolu appíngé support bimílo appíngé share bipémílo sé jiman pare sé video sém appíngé share bilangka ajon arum lopa. So odokké sigong aboi siroké video dé, so next video dé nolu kolo pa ríksulangkuba. So bye bye, tata, finish or goodbye. Mane good night. Goodbye nohoi, mane goodbye yambo le yuka ko goodbye.